pen amri kalas yatras pu athipi en ponsidi sobai pathok lamalong BMMU langsung mi blog ASR LM pen mai kangipon Lumbajong youth team mate thihek pen LYT mai phu Elvin timong a hen pen Japon linsi lumbajong mate nai ni longa habar anathu ka humrida Lakhain koi Singhason constituency ke paro kreni phai phorni di sobai pathok lamalong BMMU langsung mi blog ke paro ASR LM mahin pen amrit kalas yatras pu athepi en pon pen mai kang nipon bangso maya lonja semet chepatir pipon BPM Aruti Devi BC Sayat Timong BC Budheswar Hanse Chirabdun Lapen Theang CLF Maipi Champaterang Pi Theang CLF Chunbang Mera Tisopi Singhason Jevika Sakhi MBK Posus Sakhi Risi Sakhi Lapen VO Maipi Chunbang Atum Chirabdun Aduhi Aman Pen Kachitong Dun Karbiang Long DC Mudhumita Bhagwati Sericulture ADDL Director Rongbong Rongphar DPM Sahadin Ahemat Atum Chetongdun Mayalong VO Tin Pen Kebang Atibok Seta Theang CLF Along Pangrumsi DC Mudhumita Lapen BPM Aruti Deviatum VO Cranier Cap Kachetong Anghan Mate Sangti An Pangbuisi Theang CLF Atibok Along Thaptikang Mayalong DC Mudhumita Bhagwati Ahin Pen Seher Group Atumaphan Kaching Thurpon Thekjia Phan Penang Anlam Thantikang CLF Maipi Champaterang Piahin Pen Kaningje Pon Seher Group Nangklang Lopen Penang Anfan Lapen Lun Seta SHG Atumaphan Piponlo Lapen Rong Rup Setame Pening Anke Chingthur Asonsi Thekpon Long Ruputa Nangpachinidun Manja Pen Sumetra Teron Pi Report Time News Tifo Lemen Champaterang Pi ni dak Singhason Theang CLF President lo Lapen Tua Bang Phuket Theang CLF Long Secretary lo Mera Tisupi Lasi Pini Bang Somai Long Kedak Nitum Singhason Angkang Long Pangrum Lapen Krinar Kreba View do Laso Krinar Kreba View Pensi Pini da Mai Long Chitong Lasi Atibuk ta Krinar Kreb lo Lasi Pini Bang Somai Long ka Chitong Armung ke Bang Harui Sira Bang Sarikuri Bang Somai Long Pini Chitong Kon lo Singhason Yang Kapatuak lang nasi So, pamay itu mah mana advice labang ke nitum selepen kapachini kang tung ke lalo ke bang tiji laan sese nitum ke la so lo hin dan ta pachini tiji lapen ke suklem so dam ta laan sese athima non selagu tu masih bisi agi en tono lapen ke kereng ji lapen ke klem ke dam awar saita non aku bank pen ta awar sai pun ulu lapen NRLM pen thosita me bom lo ke dam tang ta aku non ke bang jilang ta ki piji apat agreement ta dan pon bom lo NRLM nangklang lo pen ke selagu tumhan tena akira pipon lo ke prangsi selagu sengdet pen dak NRLM pen 1000 krip ho atangka ta prangsi pipon lo lasu pen adung bangke CIF afanta 1000 pokep ta pipon lo la pen adun thu bangke aku camps ko lata 1000 kep pipon tulo lanjo ta kalilong NRLM dan jelang tiket dan aku puthot bank dan jinti jethan dam pe aku bank atum ben ta kerap i group along si isia group long si ke dam tang aning kan ke lakho office tame non 2023 aning kan apsen bangke ki do tang SG phan anta lakh tok si pipo sitami bang so lakh program bong pen khas installment ke lakni piji adun thu ke aku lakni lason si Kristi sakti pipo kasi non aku ke selagu tum kan penang abar sai dulu kusin kita ni ke chelo kasi ke wangji phanta an susi ati me ke claim hiye paching thuri kasi ni tum sel hebo sele ba hin penta tumajir pila pen la se durti tumanta chan tumun pon kasi ni hang pon dulu an su ke paching thuri kasi Lumbajong youth team mate thihek pen LYT mai phu Elvin timong a hen pen Japon linsi lumbajong mate nai ni longa habar anathu ka humrida
Pimpur pon mi nai dilung hawara long rong kep sose karbiti masa karo tumpen dorap si ningkan pharoi si sose boche pon etlo labang so hawar bon te isining duk me alama pangke nai nilung hawar laki karbiang long kipeter mati ahem pi along si dodun lo difu pen kilometer kre pho anvet lo bon tala so hawar non porni anta kimisen lo kachari ahem avila rong kep sose arat pen se sar he phangcho lp score ihum anvet lada kachari osomaratum lp ang ding an paslote langsuli at borlang pher difu go boys girls high rengbong hom lan si nang chari bang nang komchi athima ladak me score ahem avila la soang bong pen kedam kewang atwar mati road communication our side non porni anta kimisen kacheleng atwar avila Aro somar keso delivery keso ipu epo keso parisitimor imuchonam chia phan anta kisung thektik along sido non porni chichak po nangla KAC kacharia jakong kilong pining aseng kanan ke ningkan 74 years per etlo aphong KAC kacharia jakong kilong tang ASDC Congress la penon ke dobom BJP party atum satami lumbajong constituency rong arlo rural area tumaphan piposi nangkilang nang pangkrivi titilo uta LYT maipu Elvin timong ahin pen KAC kachari ke thetum aphan karju padopon pini ni tum dak lumajong youth team ahin pen hawana ko humri mate tot program solo ni tum piposula solo humri na kok mapu kepat hedam butang te ni tum na so sai ke deng na kok bangala pulo ini tum lumajong ahawa capital long ke dodun na so lumajong constituency Lumajong constituency pini ani ko anse develop blelang ma pu labang so rata thengno ke paklang je phangsi pini ni tum humri lo therang na ne tum tonon hal atilu university pan bang pok atwar na tum therang lo bojo lake ni tum ko ana puru pan ke do stame pini ani lasona to wa se dona la so se chela du nang bom lang lasona ki sung se tum lumajong ara tum chak bom nang na ase non ke dobong development sarkar si central lang tamne lang tum dolo state lang dolo da council lang dolo la sila software nana tum BJP government tum nana tum athi mate nana tum athi pia se mi ateng pen nana tum matha 15 ardian pora abang so nai lung ahawara phan kimi senatwar ki people serak je phan se pinini li lumajong yutemi hin benstamen nana tum phan tunuri suri